Vañjiṭṭhī taṃ kathaṃ sutvā. Puttā nāma mātāpitūnaṃ vacanaṃ atikkāmituṃ na sakkonti. Idāni aññaṃ vijāyiniṃ itthiṃ ānetvā maṃ dāsībhogena bhuñjissati. Yannūnāhaṃ sayamevekaṃ kumārikaṃ āneyyāti cintetvā ekaṃ kulaṃ gantvā tassatthāya kumārikaṃ vāretvā kinnāmetaṃ amma vadesīti. Tehi paṭikkhittā ahaṃ vañjā aputtakaṃ kulaṃ vinassati. Tumhākaṃ ṭhitā puttaṃ paṭilabhitvā kuṭumbassa sāminī bhavissati. Detha taṃ mayhaṃ sāmikassāti yācitvā sampaṭicchāpetvā ānetvā sāmikassa ghare akāsi. Athassā etadahosi: Sacāyaṃ puttaṃ vā dītaraṃ vā labhissati, ayameva kuṭumbassa sāminī bhavissati. Yathā dārakaṃ na labhati, tatheva naṃ kātuṃ vattatīti. Atha naṃ āha: Yathā te kucchiyaṃ gabbo patiṭṭhāti, tathā me āroceyyāsīti. Sā sādhūti paṭisutvā gabbe patiṭṭhite tassā ārocesi. Tassā pana sāyeva niccaṃ yāgupaṭṭhaṃ deti. Athassā āhāreneva saddhiṃ gabbapātanabhesajjaṃ adāsi gabbopati. Dutiyampi gabbe patiṭṭhite tassā ārocesi. Itarāpi dutiyampi tatheva pātesi. Atha naṃ paṭivisakiṭṭhiyo pucchiṃsu: Kacci te sapattī antarāyaṃ karotīti? Sā tamatthaṃ ārocetvā: Andhabāle kasmā evamakāsi? Ayaṃ tava issariyabhayena gabbapātanabhesajjaṃ yojetvā deti. Tena te gabbo patati, mā puna evamakāsīti vuttā. Tatiyavāre na kathesi.